adjoint chords of a circle are congruent. आधीच आपण जो थेरम बघितला त्याचा हा काय आहे, कॉन्व्हर्स आहे, म्हणजे त्याच्या बरोबर उलट आहे, आपल्याला प्रूव्ह करायचं आहे. आधीच्या मध्ये आपण काय प्रूव्ह केलं होतं, तर आर्क्स कॉन्ग्रुएंट आहेत म्हणून कॉर्ड्स कॉन्ग्रुएंट आहेत. आता इथं काय करायचं आहे आपल्याला, कॉर्ड्स कॉन्ग्रुएंट आहेत, देअरफॉर आर्क शुड बी कॉन्ग्रुएंट. So given is O is center of the circle, PQ and RS are chords, and we have given that chords are congruent. So we have to write here chord PQ, it is congruent to chord RS. And we have to prove that corresponding arc PAQ and arc RBS are congruent. We have to construct OP, OQ, OR and OS. आपल्याला या डायग्राम मध्ये काय काय दिलंय तेवढं घेऊया, आपण लिहून इथं मार्क करून घेऊया. PQ it is congruent with RS, and in these two triangles PO or OP it is congruent with OQ, congruent with OR, congruent with OS, because these four segments are radii of same circle. तुम्ही कोणाचेही दोन दोनचे पेअर करू शकता. OP congruent with OR, OQ congruent with OS, अशा पेअर आपण तयार करून घेऊ शकतो. बघा, इन ट्रायंगल POQ and triangle ROS काय काय कॉन्ग्रुएंट आहे. फर्स्ट गिवन इज chord or segment PQ, it is congruent with chord or segment RS, it is given. Then OP it is congruent to OR, and OQ congruent to OS. Reason is radii of same circle. बघा मग, all sides of first triangle are congruent with corresponding sides of second triangle. Therefore, these two triangles should be congruent by AAA test of congruence. Therefore, we can write here these two triangles are congruent. Therefore, angle POQ it is congruent with angle ROS. Angles are congruent. CACT means corresponding angles of
these angles are congruent. Give first number to this equation. बघा POQ. POQ, this measurement, it is equal to the arc PAQ. Angle, major arc PAQ, नाव म्हणूया आपण याला, is equal to major angle POQ or angle POQ. Also, measurement of arc RBS, it is equal to angle ROS. आपण हे डेफिनेशन बघितलेले आहे. RBS is equal to angle ROS. Same reason. Definition of major of minor arc. मायनर आर्कचं मेजरमेंट हे त्याच्या सेंट्रल अँगल एवढं असतं. We can give second and third numbers to these equations or statements. In the first statement or equation, angle POQ is congruent with ROS and POQ is equal to major arc PAQ. ROS is equal to major arc RBS. So, by first equation we can write here, instead of POQ, major arc PAQ equal to or congruent. Angle ROS, instead of this ROS we can write here major arc RBS. From equation 1, 2 and 3. फर्स्ट इक्वेशन मध्ये आपण रिप्लेसमेंट केली सेकंड आणि थर्ड वर. Therefore, major arc of PAQ is equal to major arc RBS. So we can write here arc PAQ, it is congruent with arc RBS. मेजर असेल तर इक्वल टू साइन वापरतो आपण आणि फक्त आर्क असेल तर कॉन्ग्रुएंटचं साइन वापरतो. हे लक्षात ठेवा आणि हेच आपल्याला प्रूव्ह करायचं आहे. आणि तुम्ही काय लक्षात ठेवायचं यामध्ये, कॉर्ड्स कॉन्ग्रुएंट असतील तर त्यांच्या करस्पॉन्डिंग आर्क्स या पण कॉन्ग्रुएंट असतात. Practice set 3.3. We have given that point G, D, E and F are concyclic, means they lie on same circle. Points of a circle with center C, and we have given that angle ECF, it is 70 degree, and arc DGF, this arc DGF, it is 200 degree measurement, and we have to find out arc D and arc DEF, this arc. So, we know that angle ECF, it is 70 degree. So first we have to write here given. Therefore, angle measurement of arc EF, it is also 70 degree. कारण त्याचं सेंट्रल अँगल किती आहे 70 आहे म्हणून EF सुद्धा किती असणार आहे 70. And the reason is definition
of major of minor arc. Arc EF आपल्याला मिळाला हा 70 डिग्री. We can add arcs as arc DE plus arc EF plus the remaining arc DGF. ह्या 3 आर्कशी आपण ॲडिशन करू शकतो. Then we get complete circle, and we know that measure of a complete circle, it is 360 degree. Therefore we can write here measure arc D plus measure arc DGF plus measure arc EF. DE plus DGF plus remaining EF is equal to 360. Sum of or measure of complete circle. We know measurements of EF. याला आपण 1 म्हणूया. EF, it is having 70 degree. DGF have the measurement as 200 degree. We can replace or substitute DGF by 200, EF by 70 from 1 and given. Therefore measure arc DE plus 270 addition is equal to 360 degree. Therefore measurement of arc DE is equal to 360 minus 270 means 90 degree. DE आपल्याला मिळालेला आहे तो म्हणजे 90 डिग्री. Now we can find out measure arc DEF. DE plus EF gives us DEF, measure of arc DEF. So measure arc DEF is equal to measure arc DE plus measure arc EF. पॉस्युलेट आहे हे ॲडिशनचं आर्कच्या. Therefore DE 90 degree, EF 70 degree. Therefore measure of arc DEF is 160 degree. Thus we get answers or measurements of 2 arcs. So we have to write here the last answer. Arc DE is 90 degree and measure arc DEF, it is 160 degree.